Namun, di saat genting itulah, Khalid bin Walid tersenyum. Matanya yang tajam menangkap pergerakan debu di ufuk timur. Bukan, itu bukan badai pasir. Itu adalah janji yang terpenuhi. Dari arah Irak, bantuan telah tiba. Dan yang memimpin di garis depan bukanlah sembarang prajurit. Dia adalah sosok yang suaranya di medan perang setara dengan 1000 laki-laki. Dia adalah Al-Qa'qa' bin Amr At-Tamimi. Khalifah Abu Bakar pernah berkata, "Insya Allah, tidak akan kalah suatu pasukan yang di dalamnya terdapat orang seperti Al-Qa'qa'."